Mo pou montre zot kouma mo'nn kwi enn gato friapin dan deksi. Get kouma li vini. Li vinn bien zoli dan deksi. Mo pou montre zot enn, an so texture kouma li ete. Si zot anvi fer li kot zot, ala, li vinn bien zoli ek li bien mol. Ek baba Kouch, li bien kontan manz gato friapin. Pran enn bout, baba. Mam. Ah, li kontan manze. Se enn friapin, enn friapin inn fini bien mir. Nou al fer enn gato ar li. Zot pou bizin kapav fini tir tou lapo dan friapin la, zot tir li. Lerla zot trouve li vinn kouma enn diber la. Zot pou bizin pran sa, met sa dan le bol. Zot tir li ek zot lame mem. Nou pou servi sa, lapo la nou pou zete. Friapin la an de. Lerla zot tir tou seki mir, get li kouma li reste, li res kouma dir diber sa. Met li dan enn bol, tir tou parey. Sa pa servi, sa bizin zete, sa se leker. Nou pou fer li vinn enn bon maspin. Bon, ala, mo pran lamwatie friapin, lot lamwatie, mo pou servi li pou fer enn lot zafer. Dan lamwatie friapin, zot met anviron enn bol a enn bol edmi lafarinn. Dakor? Nou pou servi lafarinn self-raising la. E enn bol edmi anviron. Swa de bol osi, pena problem. Taminn zot lafarinn avan zot mete, tansion ena bebet ladan. E ala, bien sinp sa pou tamine, zenes. Enn kouyer lavani ladan. Enn kouyer. Met de kouyer dile ladan. Dile, de kouyer, swa de kouyer edmi. Dakor? Ala, zot ena pou bat li. Zot bat li clockwise direction dan sa sistem la. Dakor? Melanz tou ansam la. Bizin bien melanze sa. Me si li tro kole, nou pou met enn tigit lafarinn ankor ladan. Ala. Bon, li enn tipe kole, nou pou met ankor enn lamwatie bol lafarinn ladan. Ala, remet lamwatie bol lafarinn, nou bat li. Parey, rebate. Bat li bien. E la, mo'nn bien bate, bien bate, kouma li vini, se la, li vinn oke, li enn konsistans pa otan kole isi, avek pa otan sek isi. Oke? Sa, nou pou servi li. La, nou pou met li dan deksi. Toultan zot bat clockwise, zot fer gato, li pou ena uniform distribution. Dakor? E la. Li dan deksi, zot pran zot enn tipe delwil doliv, zot met li anba dan deksi la. Ala, pa boukou. E la, zot pran zot lame, zot pas delwil la partou, pou li pa kole. Ek sir le kote isi, zot bizin pase. Dakor? Partou sir le kote. Fini gres nou deksi. La, enn trik ki zot bizin fer, se zot pran lafarinn, zot sakouy li partou, mem dan so bann kote, zot fer li koumsa. Sa, li pou anpes lapat la kole, ler zot pou tir li dan deksi la. Se enn trik la, ha. Aster ena zis pou met zot lapat. Finn met mo lapat ladan, lerla zot pran zot kouyer, zot met li uniform distribution, met li bien anba partou. Se sa le teknik, zot bizin pran zot kouyer, pase la, pase, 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 depi li pran le form ron. Ou trouve la? Mo fer li vinn pran le form ron. Se zot bizin met zot gaz an ti dife, extra ti dife pou li pa brile. Ala, zot bizin les li kwi dan sa dife la. E li pou pran 25 minit exak pou kwi. Apre 20 minit de kwison, get kouma li vini. Pran enn chopstick, pike. Trouve? Li ankor pe kole dan chopstick sa, savedir andan la pankor kwi la. Referm li, nou pou regete apre 5 minit. Apre 10 minit de kwison, get kouma li monte bien zoli mo gato friapin. Aster nou pou repike, nou gete si li tase. Eta, li pa'nn tase dan chopstick. Savedir li fini bien kwi partou. Ala. Pik ankor enn plas, cheke. Pena. Savedir fini kwi nou gato. Zot ena zis pou tengn zot gaz, bien mo'nn servi sa mem dife la. Inn kwi exak 30 minit pou mwa. Bon, pou zot retir li, li bien fasil. Zot ena pou pran enn sifon. Enn sifon, zot pran li, zot sakouy de kou. Vwala, fini vire la. Ala, li bien kwi. La, nou pou koup li, nou pou montre twa kouma li ete. Nou koup li. Sa, zot kapav fer enn gato aniverser koumsa. Nou pa'nn servi disik nanye ladan. Ek li bien fasil pou fer sa, ek nou pa'nn servi okenn sibstans pa bon pou lasante. Li enn gato 100% natirel. Li enn gato bien kwi, bien so. Ala, enn bon maspin. Ala li la, kouma zot trouve, li bien fasil pou fer enn gato friapin kot zot. Ek la, get mwa, mo baba, li kontan manz so gato friapin bien, li kontan manze bien. Ek li enn gato 100% bio, E bann zenn, zot si zot kapav fer sa kot zot, met lame dan lapat, fer zot lakwizinn vinn zoli e fer zot lavi koup vinn mwin stresan. Sa bann ti zafer la, ler zot fer, li pou toultan gard zot lakaz bien oke. Li pou gard zot lakaz toultan an bonn sante e pena okenn problem dan zot lakaz, parski zot pe kontribie dan lakwizinn e pa pou ena lafatig. Mo mem mo kwi manze, la mo'nn kwi enn gato, mo lipie pe fer mal. Me ki mo pou fer? Mo pou bizin fer li, zenes. Parski si mo pou fie mo madam, so lipie pou pli fer mal, apre, to pou trouve aswar enn ta zafer pou fer mal ar li, kot twa, to pou bizin dormi trankil dan enn kwin. Apre, ena nanye aktivite apre. Bon, sa, se enn teknik ki, ler zot met lame dan lapat, zot koup pa pou otan fatige, ek osi, si to ena 35, to pe kwi, to pe donn enn 35 manze to pe al frekante, li pou enn gran zafer pou zot mem, pou tomem, parski li pou enn talan ki to pe devlope, se enn art ki pou ena dan twa, ek li pou res toutlong lavi. To bann zanfan osi pou kontan manz avek to lame. Kouma Baba Kouch pe manz ansam avek mwa. Mo esper zot konpran kiksoz lor aprann kwi, keep like nou, keep follow nou. Si to anvi kontign kwi avek mwa, mwa se Petit Danish de Rambo. Bye bye.